أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون
خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا
فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين
يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم مولود النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mubarak to you all, my respected and honorable elders and youngsters, brothers and sisters. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We need to learn from the examples of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in every sense of the word, and we need to take on his example and trying to implement it in our life to amplify the maximum effect of any act that we are partaking in particular when it comes to our character and our dealings with people. When it comes to children, nowadays we see that people have become hard-hearted, so that the attitude towards children is unpleasant. And being fond of children was one of the ways of the Prophet ﷺ, who showed great interest in playing with them. And his involvement in children's games shows us that the great importance in playing with our children and interacting with them and engaging with them. And he would have fun with children who came back from Abyssinia and tried to speak to them in Abyssinian. And it was his practice to give lifts on his camel to children. When he returned back from journeys, he would pick them up, put them on his blessed camel, and he would ride with them. And the Prophet ﷺ never held back his love for children and always expressed his fondness to them. In a hadith we find by Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, who said, I went along with the Prophet ﷺ at a time during the day, but he did not talk to me and I did not talk to him until he reached the market of Bani Qaynuqa. And he came
back to the tent of Sayyidah Fatima radiallahu ta'ala anha, and he asked, is the little chap, meaning is Imam Hassan there? And we were under the impression that his mother, Sayyidah Fatima radiallahu ta'ala anha, had detained him in order to bathe him and dress him and garland him with sweet garland. And not much time passed that Imam Hassan radiallahu anhu came running until both of them embraced each other. Thereupon the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "O Allah, I love him and love the one who loves him." The narration which is found in the collection of the Sahih of Imam Muslim. And Sayyidina Anas bin Malik radiallahu anhu, he said that I never saw anyone who was more compassionate towards children than the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. When his son Sayyidina Ibrahim radiallahu anhu was in care of a wet nurse in the hills around Madinatul Munawwara, he would go there and he would go with him. Sayyidina Anas bin Malik would go with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he would enter the house and pick up his son Sayyidina Ibrahim radiallahu anhu, and he would kiss him, and then he would come back. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam would do this on a regular basis. Again, a narration which is found in the collection of the Sahih of Imam Muslim. And the mercy that the Prophet sallallahu alaihi wasallam had for children, it had no restrictions, and the scope of his mercy and affection embraced all children, and he showed them the same interest and gentleness to his companions' children as well. So his children, his companions' children, all children around him. Sayyidina Usama ibn Zayd radiyallahu anhu, he says that the humane aspect of the Prophet ﷺ's personality is as such that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam would put me on one of his thighs, and his grandson Sayyidina Hassan ibn Ali radiyallahu anhum wa ardahum on his other thigh, and then embraces both, and he would say, "O Allah, please be merciful to them as I am merciful to them." This was the love of the Prophet ﷺ. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the narration which is narrated by Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, he once kissed Al-Hassan, Sayyidina Hassan ibn Ali radiyallahu anhu, while Araqa ibn Habis at-Tamimi was sitting there. And Al-Araqa said, I have 10 children and have never kissed one of them. The Prophet ﷺ cast a look at him from the side of his eye, and which indicated the displeasure of the Prophet ﷺ, and he said, whoever is not merciful to others will not be treated mercifully. These are the characteristics and just some of the virtues of the Prophet ﷺ, of the way he was with children. And we know the Prophet ﷺ would give children a lot of love and affection, and he has said in it means that an individual who is not merciful to children and honorable to the elders is not one of us. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, as we embark on this blessed journey in this beloved month of Mahr Rabiul Awwal, in which we are going to reflect upon the life of the beloved Habib sallallahu alaihi wasallam, and today concentrate on how the Prophet sallallahu alaihi wasallam was as a husband and as a family man. Without a doubt, it was the ways of our pious predecessors, where they were reluctant in the praise of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in fear that they would fall short in the praise of the Prophet Habib sallallahu alaihi wasallam. But we look at the Holy Quran, and Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, that verily without a shadow of a doubt, every great characteristics that there is our beloved Habib sallallahu alaihi wasallam is above and beyond it. So me being a weak and a humble servant of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, my words won't do justice to his greatness and his beauty. But as someone said, it is not our words that praise the Prophet sallallahu alaihi wasallam, but our words become honored and praised by the mentioning of the beloved Habib sallallahu alaihi wasallam. Verily, when we look at the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and his sunnah, we see that his relationship with his wife and his children is the true definition of hub and love. We see the Prophet alaihi salatu wasallam, and today people, they pick and choose from the sunnah of the Prophet alaihi salatu wasallam that matches them best, but they fail to understand the reality and the beauty of the Prophet ﷺ's life as a totality. His way of walking, his talking, his mannerisms, characteristics and personalities were all definitely for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, but they were the greatest of examples for us. We see the Prophet ﷺ was always humble and gentle in his way and approach. The Prophet ﷺ was not only there for the physical needs of his wife and his children, but he was always there to support their emotional needs as well.
Many a time Sayyidah Aisha radiallahu ta'ala anha says that the Prophet ﷺ was never harsh with his words. He was always humble, never harsh with his wife, not with his servants, not with his children, not with the Sahaba Ikram radiallahu ta'ala anhum. And many narrations show that the Prophet ﷺ, he expressed his love for Sayyidah Khadija al-Kubra radiallahu ta'ala anha. He says that when the world was against me, it was her love that gave me comfort. When the first revelation of the Holy Quran, Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq, was revealed, he came home shaking and shivering. But it was the love of Sayyidah Khadija al-Kubra radiallahu ta'ala anha that gave him comfort. We see that Sayyidah Aisha radiallahu ta'ala anha was a very romantic person. And the Prophet ﷺ, out of love and affection, he would call her other names to express his love for her. He would eat in the same plate as his wives. He would drink from the same cup as his wives, just to express that love for them. We see that once he was traveling and his wife Sayyidah Safiya radiallahu ta'ala anha, she fell off her camel. So the Prophet ﷺ, who was traveling in a caravan, put a stop to that journey. The whole group that he was traveling to, he put a stop to that journey. He came out and he embraced her and he wiped the tears off her face. This was the way the Prophet ﷺ expressed his love for his wife and his children. At a time where daughters and women were looked down upon, daughters were buried alive, the Prophet ﷺ, he expressed his love and he showed the world the love that he had for Sayyidah Fatima al-Zahra radiallahu ta'ala anha, that every time she would enter the room, he would stand up and he would kiss her forehead out of love. The Prophet ﷺ would prolong his sujood for the sake of Sayyidina Imam Hassan and Hussein when they were playing. But expectations and reality are different today. People tend to give up on minor inconveniences. But the reality is that time does not define the love that you have for one another. When Allah subhanahu wa ta'ala wants two people to come together, in a very short period of time you'll see the love and affection in one another. The Prophet ﷺ, who was the most wise of person, to show his affection and his love and to show his wife that their opinion mattered in situations, when it came time to decision making, he would sit them down and ask for their opinion. The sad reality today is that if a man has a humble approach, he is looked down upon in society today. Yes, without a doubt, the man has a responsibility and he is going to be questioned on the day of Qiyamah for his wife and his children. But look at the life of the Prophet ﷺ. We see that the love that his wives had given him, he would always want to express more love back. And if we could take this into practice today, we could see that many relationships could be saved today. If Allah subhanahu wa ta'ala has written your name 400 years prior to your soul being created, there is a reason why you are together. We make dua in the court of Allah subhanahu wa ta'ala that He grants us istiqamah, He grants us understanding, and He blesses us with the barakat and the blessings of this beloved month of Mahr Rabiul Awwal. Ameen thumma ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. सलाम लो जो वफा की राह में खो गया, उसी गुमशुदा का सलाम लो। ए हबीब अहमद मुजतबा या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, मेरे आका प्यारे आका।
کسی آشنا کا سلام لو اے حبیب احمد مجتبی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرے آقا پیارے